Halo guys, jumpa lagi di channel Yan Herianto. Kali ini kita akan unboxing paket. Paketnya agak besar. Oke, ini dia paketnya.
Nah, ini adalah remote-nya. Di sini ada auto. Auto ini akan nyala ketika malam hari dan akan off ketika siang hari. Di sini ada 3H, artinya akan nyala selama 3 jam. Di sini ada 5H, artinya akan nyala selama 5 jam. Dan di sini ada 8H ya. 8H ini artinya akan menyala selama 8 jam. Nah, ini on, ini off. On ini bisa kita nyalain, artinya nggak masalah siang atau malam, maka dia akan nyala. Dan ini off, ini juga sama, nggak masalah siang atau malam, maka dia juga akan off. Ini artinya dia akan menyala full power, sementara kalau yang ini dia akan menyala setengah power, jadi agak redup. Kalau ini agak terang banget, ini agak redup.